Naserian Nanu TV, Ole Mayune. enting'idai Natii e enkesha Maasai. olorika le bunge le Narok South. Atii ng'ole 2017. Naa ore ng'ole ina rishata neme erishata ai. Erishata ng'ole olalashe lai Ole Lemei. Ore erishata nikipuoito e 2022 naa kayieu ake naitamok iltung'anak lena murua Ore erishata nikipuoito tolorika le bunge naa ole Matunge. Aiteng'en intae naitamok intae nchere ore erishata nikipuoito olorika le bunge naa olole Mayune piiton iyiolo. Ore aewuo enaang olalashara lainei ole Lemei naa kura aewuo aomon intae. Naa ina piidol ajo mikiata ubaguzi yoyote, nimikiata enkuretisho yoyote. Meeta ewueji nimikijing aomonunye kura amu kebolo siininye enkang o Lemayune peepuku olayioni ole Lemei nalo aomon kura. Nebolo enkang ole Lemei peelotu olayioni lo Lemayune aomonunye kura amu king'ar kina nikira ilalashera. Neeku ore atii enkang ole Lemein kaara sapuk enchipai naara sapuk empijan. Aitieu aitasho te dukuya ntae atoomono ntae kura olorika le bunge otung'uayie ng'ole olalashe lai ole Lemein amu aewuo ai confirm.